L'homme qui voulait guider l'eau. Dans une vallée suspendue entre brumes et roches, où le vent murmure des secrets à la terre, vivait Naël. Dès sa naissance, il portait en lui un don que les autres ne comprenaient pas. Il entendait le chant de l'eau bien avant qu'elle ne jaillisse. Il percevait le silence des sources cachées et en posant ses doigts sur le sol, il devinait le chemin des veines liquides sous la pierre. Mais dans le village, on se méfiait de ce qui ne se mesurait pas. On préférait les chiffres au pressentiment, les digues au mystère. Et devenu adulte, Naël voulut prouver qu'il n'était pas un rêveur. Le village souffrait de la sécheresse et les anciens disaient en secouant la tête « L'eau ne vient plus à nous ». Alors, il prit une règle de fer, un niveau à bulles et un burin plus lourd que son cœur. « Je la forcerai à nous obéir », se promit-il. Il traça des plans parfaits. Le canal serait droit, large de 2 coudées, taillé dans la roche comme une cicatrice géante. Rien ne devait dévier, pas une pierre, pas une courbe, l'eau serait domptée. Pendant des lunes entières, Naël se brisa le dos. Il fendit la montagne, aligna des dalles de granit comme des soldats au garde-à-vous, et scella chaque jointure avec un ciment impitoyable. Et l'eau coula. Elle était là, prisonnière de son lit de pierre, transparente et froide sous le soleil. Les villageois l'acclamèrent. Noël, le grand bâtisseur. On lui offrit des paniers de figues et des louanges. La nuit, Naël veillait, les mains tremblantes. À chaque orage, l'eau grondait contre les parois et menaçait de tout emporter. L'eau stagnait dans les angles droits, perdait sa clarté et se transformait en une flaque morne. Et Naël, les pommes écorchées, comprit qu'il était devenu l'esclave de sa propre création. Il avait tué le chant de l'eau. Un soir, après un orage si violent que les dieux semblaient se battre dans les nuages, une section du canal s'effondra. Naël, à bout de force, s'assit parmi les pierres brisées. Il vit alors l'eau s'échapper, libre. Elle glissait entre les cailloux, contournait un vieux tronc pourri et s'attardait dans un creux, comme pour y déposer un baiser. Une révélation le frappa. Il avait eu tort de vouloir dompter ce qui par nature dansait. Il rangea sa règle et son burin. Cette fois, il ne creuserait plus. Il planta des saules pleureurs dont les racines enlaçaient la terre comme des doigts tendres. Il disposa quelques pierres, non pas pour barrer la route, mais pour guider la course de l'eau, comme on pose des repères pour un ami égaré. Il recula. Il attendit. L'eau, à la fois capricieuse et sage, traça son propre chemin. Elle dessina des méandres, des boucles joyeuses et des détours imprévus qu'aucune règle n'aurait pu imaginer. Et un matin, des nénuphars sauvages avaient ouvert leurs étoiles blanches dans une anse tranquille. Des oiseaux aux plumes d'or, jamais vus dans la vallée, vinrent s'y baigner. Naël n'était plus le maître de l'eau, il en était devenu le complice. Et quand il voyait le ruisseau chanter entre les herbes, il riait le cœur léger. Il avait appris à écouter. Et les années passèrent, les cheveux de Naël devinrent blancs comme l'écume des cascades. Le village ne doutait plus de lui. On ne lui demandait plus rien. Il s'installa alors là-haut, au sommet de la montagne, là où naissent les sources, dans le silence des cimes. Et un été, la terre se fondit sous le soleil. La sécheresse fut si cruelle que les pierres pleurèrent. Le ruisseau n'était plus qu'un fil d'argent mourant. Et désespérés, les villageois grimpèrent jusqu'à la cabane de Naël. « Aide-nous, vieux sage, l'eau a disparu. » Naël ne prit ni outils ni graines. Il monta encore plus haut, là où l'air est si rare que les aigles hésitent à s'aventurer. Il s'assit sur la roche brûlante, ferma les yeux et se tut. Il ne chercha pas à penser, il ne chercha pas à agir. Il devint la montagne. Il sentit la pierre sous ses os, la faille dans sa chair, la soif de la terre dans sa gorge. Et soudain, une vibration. Pas une idée, pas un calcul, une certitude. Ses mains,
comme poussés par une force ancestrale, se posèrent sur une fissure à peine visible. Sans effort ni volonté, il déplaça un caillou, un seul, minuscule, insignifiant. Un murmure monta des entrailles de la terre, puis un frémissement, puis le chant. Une eau pure et fraîche, comme au premier matin du monde jaillit de la faille. Libre, elle dansa vers la vallée, trouvant d'elle-même le chemin le plus parfait. Naël resta là, assis au bord de cette nouvelle source. Il ne sourit pas, il ne pleura pas non plus. Il regardait, émerveillé, comme un enfant devant l'océan. Il n'avait rien construit, rien forcé. Il avait simplement laissé la vie traverser ses mains, et l'eau, enfin libérée, chanta pour lui.